Tichelaar Ierdewurkfabryk hâldt op mei it meitsjen fan it tradisjonele ierdewurk, lykas tegeltsjes en faaskes. De merk foar dizze produkten is folslein ynstoarten. Tichelaar is it âldste noch besteande tradisjonele ierdewurkfabryk. It bedriuw sil him tenei allinnich mar dwaande hâlde mei grutte tegelprojekten fan arsjitekten, sa't ek al in skoft dien wurdt. In grutte brân fan 'e moarn by Sumar. In pleats waard folslein yn de jiske lein. Om 5 oere krige de brânwacht de melding. Doe't se oankamen wie der net folle mear te rêden oan de pleats. Fee yn de skuorren is wol feilich steld en ek de bewenners mankearre neat. It bliuwt min gean mei de noardlike ekonomy. Dat docht bliken út in enkête dy't de Keamer fan Keaphannel Els Feenshier hâldt. In tredde part fan de bedriuwen ferwachtet dat de omset sakje sil en dat se personiel dien jaan moatte. Njonken de bousektor komt ek de saaklike tsjinstferliening ûnder druk te stean. Hjoed tsjinnet wer in koart pleit oer it ljipaaisykjen. It beslút fan de provinsje om it sykjen nei aaien ta te stean wurdt wer oanfochten troch de Faunabeskerming. Biolooch Theunis Piersma is as tsjûge oproppen. Piersma is tsjinstanner fan it aaisykjen. It bringt neffens him de populaasje tefolle skea ta. Yn de rin fan de middei en jûn wurdt it drûch. Dêrnei folgje opklearrings en fannacht kuollet it ôf nei -2 of -3 graden. Moarn is de sinne der wer aardich by en bliuwt it drûch. De temperatuer leit om de 1 as 2 graden hinne by in matige wyn, oan see frij krêftich.